สวัสดีครับ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo tawˇ yaw leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ mehˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ lawn mawˇ hpiˇ leh hk'e, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ laiˉ g'aˇ mawˇ hpiˇ leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ k'oˆ ve awˬ lawn chi htaꞈ hk'a dehꞈ maˇ shiˍ le maˇ shiˍ, maˇ awˬ ve maˇ shiˍ le maˇ awˬ ve maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw, nawˬ nawˇ daꞈ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laiˉ g'aˇ laiˉ g'aˇ Hkriꞈ yaˇ te peuˬ ve htawˇ, iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve htawˇ, ngaˬ hui mawˇ hpiˇ kehˬ k'ai ve shaˉ te ve le, shaˉ meuˆ ve teˇ hpaˍ te jaˇ sheˍ ve yoˬ le, te ve cawˬ maˇ jaˇ sheˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a va maˇ puiˉ leh awˬ hk'e, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ g'a va chehˇ ve cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve htaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi leh awˬ hk'e hiˉ yuˬ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˉ lawˉ puiˉ teˇ maˬ G'uiˬsha lehˬ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te, taˇ caˉ daꞈ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Oˇ ve lehˬ, maˇ le, mawˇ hpiˇ htaꞈ g'aˇ va ve, mawˇ hpiˇ htaꞈ ca cuˇ ve, shaˉ meuˆ shaˉ ku shaˉ k'ai te ve le, shaˉ haꞈ te ve, chi teˇ hpaˍ faˍ te ve le, laiˉ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ te ve, chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ cuˇ, taˇ te, taˇ caˉ daꞈ tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shu htaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha maˍ piˇ taˍ ve le, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ taˇ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ aˬ ma ve le k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, หมอดู k'oˆ le, Htaiˇ hkawˇ k'o หมอดู, หมอดู mawˇ nyi puiˉ ve le, mawˇ nyi puiˉ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ ca cuˇ e ce le, nawˬ shiˍ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ mawˇ gaˬ ca cuˇ e ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Mawˇ mehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ca mawˇ nyi ve le, ca mawˇ nyi ve chi hk'e taˇ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o awˬ hk'e คนทำนาย k'oˆ ve le, คนทำนาย g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ awˬ lawn k'oˆ maˍ ve le, g'uˇ suhˍ hpawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o hk'e, chi teˇ hpaˍ geh taˇ ca cuˇ e ce, taˇ ca peu e ce le, g'uˇ suhˍ hpawˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ ve le, hk'aˬ nyi hk'awꞈ g'a teꞈ chehˇ tuˬ ve, chi hk'e ve awˬ lawn chi teˇ hpaˍ suhˍ ve chaw geh awˬ lawn taˇ ca cuˇ, taˇ ca te tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e maˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ le, faˍ te puiˉ ve le, faˍ te puiˉ ve, laiˉ ceuˬ te puiˉ ve, shaˉ meuˆ shaˉ ku shaˉ k'ai te puiˉ ve, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ taˇ ca cuˇ taˇ ca te tehꞈ k'oˆ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le, co ha hk'aw lo caˉ daꞈ ve, maˇ daꞈ ve, suh peuˬ ve chaw hui ve co ha teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh na nyi ve, caˉ daꞈ leh na nyi ve tawˇ yaw daꞈ ve chi hk'e ve te ve teˇ hpaˍ kaꞈ taˇ te tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Bon maˍ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ ve 18 maˬ kaˉ naˉ 10 te leh 12 maˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha htaꞈ cuˇ cawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ cawˇ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ ca cuˇ maˇ ca te cawˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chaw kaˬ lo ngaˬ hui g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui g'aw nyi a le. Bon maˍ ve liꞈ kaˉ naˉ uiˍ 18 kaˉ naˉ ehˉ 10 te leh 12 maˬ awˬ hk'aw lo kaˬ lo ngaˬ g'aw maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ le. 10 te leh 12 maˬ le kaˉ naˉ ehˉ, nawˬ hui ve tuˉ tanˇ kuiˬ hk'oˆ lo nawˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a tuˉ tanˇ piˇ. Nawˬ hui ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ neˇ maˇ g'a te tcuh, maˇ g'a mawˇ nyi tcuh, faˍ maˇ g'a te tcuh, suh peuˬ ve chaw htaꞈ tawˇ na nyi ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ g'a te tcuh. Chi hk'e te ve chaw hui htaꞈ G'uiˬsha caˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui awˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha lehˬ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ le. Chi hk'e te puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ htaˇ le, maˇ gaˬ shiˍ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ taˍ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ kaˬ lo awˬ hk'e chi hk'e te ve chaw deˇ deˇ chehˇ ve yoˬ le. Chi hk'e te ve chi hk'e ve htaꞈ cuˇ ve chaw deˇ deˇ chehˇ ve yoˬ le. Mawˇ te shaˉ te ve le, chaw suh kuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ te chehˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, nawˬ hui oˇ kaˬ lo k'ai ve teˇ htaˇ chi hk'e maˇ g'a te tehꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui co awˬ hpawˇ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve chaw hpehꞈ la peuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te tehꞈ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a shiˍ ve yoˬ le. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ka tiꞈ yeˬ chehˇ-oˆ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Te le, Kaˇ naˆ ehˉ teˇ chi shehˆ ma awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ka tiꞈ yeˬ chehˇ-oˆ. G'uiˬsha hkawˇ ceh tiˉ na yuˬ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo chehˇ-oˆ. G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve hk'e le, G'uiˬsha k'ai tcuh laˇ te tcuh laˇ ve chehˇ tcuh laˇ ve hk'e le te chehˇ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve, shaˍ tiꞈ piˇ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, awˬ ceuˬ oˇ ve teˇ hpaˍ G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ leh G'uiˬsha caˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ gaˇ ve le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ gaˇ ve, uiˍ la mvuh la tcuh gaˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ maˍ piˇ ve yoˬ. Shaˍ a shu teˇ g'aˇ maˇ na yuˬ ve k'o hk'e, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha caˇ ve k'oˆ le, awˬ bon maˇ naꞈ-oˬ le, caˇ laˇ k'o hk'e awˬ bon maˇ naꞈ-oˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ, chi teˇ hpaˍ taˇ te tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui htawˇ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve htaꞈ g'a tuˬ awˬ pon, chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ ca cuˇ, taˇ ca peuˬ, taˇ ca te tehꞈ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Teˇ g'aˇ le le na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ g'a tuˬ yoˬ le. Maˇ na yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha caˇ laˇ k'o hk'e, G'uiˬsha awˬ bon maˇ naꞈ laˇ-oˬ mehˍ le, G'uiˬsha maˇ ga laˇ-oˬ mehˍ le. Chi pa taw luˬ ve shiˆ ve suh hk'e teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ gaˬ la tuˬ yoˬ tehꞈ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ bon g'a ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ. Hkeu ve htaꞈ g'a ve chaw maˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ-oˆ tehꞈ, awˬ g'aˇ shaˉ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ, G'uiˬsha awˬ bon maˇ chaweh maˇ chaweh naꞈ piˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ. A menˬ.